Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba jornalista sira, bainhira tun ba terrenu tenke uza ID card jornalista nian. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa, hato'o preokupasaun ne'e liga ho kazu atuasaun hasoru jornalista ne'ebé maka akontese iha Kampung Baru iha fulan hirak liubá. Tuir nia, atuasaun ida-ne'e akontese tanba jornalista bá halo kobertura iha terrenu la uza ID card jornalista nian. Tanba bainhira jornalista ida bá halo kobertura no la uza ID card, maka parte seguransa trava, ida-ne'e la'ós kulpa sira-nian. Ita haree katak ida-ne'e importante tebes, i ita nafatin respeita ida-idak nia knaar. Mas dala ruma, wainhira ita tun iha terrenu, ita la iha komunikasaun ida ke di'ak, ita la iha koordenasaun ida ke di'ak, dala ruma polísia ladún komprende kona-ba papél média ninian. Ou dala ruma média sira mós la komprende kona-ba papél husi polísia ninian. Tanba ne'e, presiza tebes, ita haree ba iha pasadu, esperiénsia kotuk, dala ruma mosu dezentendimentu entre polísia ho média sira. Dala ruma tanba, oh, dehan média mós la iha kartaun identidade, kartaun identifikasaun. Entaun, labele justifika ba polísia katak, oh, ida-ne'e média. Ka, ou dala ruma, iha parte ruma mós, polísia halo nia servisu, maibé, ou ka dala ruma média mós, dala ruma halo publikasaun buat ruma ne'ebé mak la bazeia ba iha fatus, ka, ou la halo la konfirmasaun ho polísia, depois informasaun sira ne'ebé maka hatuun, mosu hanesan kontradís iha terrenu. Entaun, iha akordu ne'ebé mak orsida sei asina, buat importante ida mak ne'e, ba sensibilizasaun ho mós formasaun ruma. Para atu nune'e média sira mós hatene kona-ba iha papél polísia ninian, depois polísia sira mós hatene kona-ba iha papél média sira-nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál rekoñese dala barak jornalista sira tun ba halo kobertura iha terrenu, sira la uza ID card jornalista nian. No dala barak mós jornalista sira ladauk hatene saida mak jornalista nia servisu, no la hatene PNTL nia servisu. Kolega sira, ita ko'alia kona-ba liberdade de imprensa ou liberdade de espresaun. Dala barak ita hanoin de'it mak ita-nia liberdade. Hanesan ema média, dala barak ita hanoin de'it mak ita-nia liberdade atu bele, hanesan jornalista bele halo entrevista ho sé de'it, husi ema ne'ebé iha merkadu, maluk sira ne'ebé fa'an kangkung, fa'an ai-fuan iha merkadu, to'o iha Prezidente da Repúblika. Portantu, jornalista iha nia forsa ida-ne'e, nia kompeténsia ida-ne'ebé boot, nia forsa sosiál ne'ebé boot, bainhira nia iha liberdade atu bele entrevista ho husi kraik to'o iha Prezidente da Repúblika. Maibé, nia servisu, funsaun média nian ne'ebé sei tuir ohin rona. Média nia funsaun prinsipál mak haat, ida, nia informa, eduka, diverte, fó divertimentu, no halo kontrolu sosiál. Funsaun haat ne'e mós iha nia implikasaun. Dala barak, ho avansu teknolojia ohin daudaun, ita hatene, la'ós ona médias konvensionais ka plataforma dijitál online sira mak sai produtór ba informasaun. Maibé, ho avansu teknolojia ne'ebé la'o maka'as ohin daudaun, sidadaun hotu-hotu, sidadaun ida-idak ne'ebé iha telefone Android, nia mós sai produtór ba informasaun. Bainhira nia sai produtór ba informasaun, tanba la liuhusi edisaun ne'ebé loos, entaun bele hamosu dezinformasaun, hamosu fake news, hamosu hoax. Entaun, saida maka bele akontese bainhira iha dezinformasaun? Iha ID falsu. Entaun, iha ne'e servisu maluk sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste, iha funsaun iha dala barak kontinua la'o iha. Itu foin daudaun. Bainhira iha atividade SEATOU, halo nia servisu iha despeju administrativu, iha espasu públiku balu. Jornalista balu mós ladún komprende saida maka loloos nia servisu, PNTL servisu. Entaun dala barak iha dezentendimentu iha terrenu. Hanesan komunidade média, hanesan ema média ne'ebé servisu iha terrenu. Ita-nia servisu, hanesan ema hotu, ita-nia liberdade mós limite ho ita-nia responsabilidade. Tanba ne'e mak sempre ha'u husu katak ita-nia liberdade tenke iha balansu ho responsabilidade. Saida mak ita-nia responsabilidade? Hanesan ema hatete, ita bele entrevista husi kraik to'o leten. Maibé ita-nia produtu ne'ebé sai husi ita-nia meiu komunikasaun sosiál ne'ebé, ker ne'e konvensionál, plataforma online, dijitál sira. Ne'e tenke haree katak ha'u-nia informasaun, ha'u-nia notísia ne'ebé fó sai ne'e, fó impaktu ka lae ba estabilidade nasionál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.